Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 14 pan 23 ciang. Tu-in Jesu in a pau thei lo mi khat sung pan dawi khat a hawlkhia hi. Tua dawi a paikhiat ciangin a pau thei lo pa pau thei a, mihonpite in lamdang a sa mahmah uh hi. Ahi zongin amaute kimkhat in, amah in dawite a ukpa Beelzebul suangin dawite a hawlkhia hi, a ci uh hi. A dangte in amah a za-etna un vantung panin limlamdang a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute lungsim sunga a ngaihsutna uh thei a, amaute kiangah, gam sung mi kilem loin a kikhen gam kisia ding hi. Innkuan sung zong kilem kei leh kisia-in a puk ding hi. Keimah in Beelzebul suangin dawite ka hawlkhia hi, ci-in note in nong gen man un Satan amah le amah kilangpan leh ama gam bangci kip thei ding ahi hiam? A zenzenin keimah in Beelzebul suangin dawite a hawlkhia ka hih leh na nungzuite un kua suangin dawite hawlkhia uh ahi hiam? Tua ahih manin amaute in note thu hong khente ahi ding uh hi. Ahi zongin Pasian khutme tawh dawite ka hawlkhiat leh Pasian gam note tungah hong tung zo hi. Mi thahat khat in hiamtawi-in ama inn a cing ciangin a neihsate a bit hi. Ahi zongin amah sangin a hatzaw mi hong pai-in amah a zawh khit ciangin amah in a muan a hiamte a sut ding hi. Tua khit ciangin a neihsate laksakin a hawm ding hi. Kei hong pawlpih lote in kei hong langpan hi a, kei hong kaihkhoppih lote in a thehthang ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.